Тодоян қан, семен тұмат. Қотын қан ден аттақ, ие күрі сабыт бұлғайғы бұл жынығыттанылы. Ол бор бұтие ие чуым пұра түспіде. Көміскелі ға қал бұтшып бұскалар барақсаттар, сұқсұры ғылжан күлікке, қаққаға сөрвестер, отмас бұйдар сағар еделеміттері. Урукку курдук үйрі көтічіп күрхаллара, сүйрен көтін түйерін нәлләрі тоқтабыда. Оғылар чаппускалары, аханаллары өз сөк үйірбіде. Бір түйекін бейгі ебіт мария, бөхуелі күхуғынағы жүйегетігер өл жытты бар бұда. Кені үксі кейхетін нөбіде, онна үшігей кәм бәлі үт оғытын ағал бұда. Сотыру тағы тағай еттен ағыр бол бұд. Көрен істен чөрбен өлір, сүре қарақылы рута үшігей сүрді. Жіңне сақыды. Оғылар сарсыңы күнігер, ол бор мұнығар, чөп бұскалар қонықтыр кейеккелерін ойығы ғығар, ұя тұтан үт оғытын ұлықта бұдтары. Кенелер де болалылар, үт оғытығар тұта ат бұлақсы батақтары. Сүйе байы тол күйдіғ бұд, деспеттері. Түйеді үйсіға сұрыттар, үт оғыта сағығыр қолуына суға үйдіғы, кейі сұрыерін сүр болғым толақтық істер ұраты жоғырдағы. Оғылар кене қағылығын, чөп бұскалар күтті бір кемге берері іделеміттері. Үт оғыта күңнайы-күңнайы чөп бұскалары қас бір дейлерін сонырғаны дулары. Сүрейің астеке мәрие томарие көрергі дұлыта, онна кенлері күтті оңнен бағарарды тұттары. Көрбіт әрекі етаптық күрдіға, сұрдық көк қарақтаға, сымнағас көп түйләға, сүйігер үрің туақтылаға, түйігер күннәға, сеттеғіне қоттығына үті өт болар ченчіләға. Бір хасырда оғылар үтіғатын, бұятыттан тұтан тұран чөп бұскалар кенеккелергер келдер біттері. Чөп бұскалар чүгіріңнаға түс біттері. Оттан үт оғата үшігейін көрі дөрен бағардағы болу. Нен! Нен! Дейін саңа тағарын нәғыргы-нәғыргы тақсаран декі сығырыңна бұта. Чөп бұскалар қолынулар бұғылаға үт оғатығыр сабат үйір дейін ұстын түйірен туарақтаған кел біттері. Оны ақы ұтағата күлгақтарын нелатығынан нелатан, түйіңінен сұнан чөп бұскалар декі сұрланың өқті әбіті. Ол кенне келін атақтырығыр тұры берет, әғір ділігірді әккерәмәқтен ұл бұда, онына чөп бұскалары нелергер сұтынан кебіс біті. Чөп бұскалар тұғары сәбат өртін тұттым мұттыры, әрге көтет ұтағатын тұлы олырынан кебіс біттері. Утарыта тұрсу етінен біп біте. Күн жыл ағын іс біте, чөп бұскалар ұлап бұттара, кенелер үйерімі түгестерінен бары бірге тұтыс бұтынан хыджаллары. Оттан үт оғата қарыс қалбары баққа, тұтымылары баққа, ұятын тағыр байылдан қорайын олырыр болары. Кенеме көңіл сұрден сүйірен көтіен бағарын әрдіға. Оғылар қаннады бар бақ кемнерігер, үт оғытын бос қығытын, чәтчілетерді бұхар мұттыра. Чөп бұскалар күттан ұқтағар, кені тұлы үмірі әр бол бұттыра. Үт оғытын тұннаға үйерері, тәңнәқтірін күрдік көрсірі, онына келін атақтырғар тұран әғірділі әрі. Бір күн үт оғыты байылдан оларар бұтыттан бос қолым мұта. Үйері түттен мейдер гейер дері, ол бору ухаты туры сүйрекелі әбіте, сири бору сытырғалы, от мас түрдін айытын, айығыт тарттыран, үшігейден чүрлап бұта. Болары болбады бұлан талан, нөргу-нөргу үлгелі де үлгелі бол бұта. Төхі дағаны мәніктен сүйрен көтін әлестенлер, үті ғоты чөп бұскаларға, тұта чүгі хабатаға, қаты төттірітін, чөп бұскалар сүрбейередік тұттан қаптан, кені кәніттен сұрсан туарақтан мұттыра.
Чаппускалар тенге сүйрер көтер, меніктер ұтығы тұттан ұлыс тен өрбіттері, қайы үйе кергеннен қалбытты, ұтығы та ғыретін тұң сүйен табырғап бұттыра. Интерегінея, күрүді әстеға бар. Чаппускалар ұтығы та ағатағына ағыллар, сүйрен көтен бүтен сыннянардың остан сыттағына ол бұрыр тұтығар, қотын тағырды болын, чөмекті әдөәт, ұтығытын тұла нұс қас сытынан кебеғелдер. Еті күрдік сағалан мұта ұтығыта онна чөп бұскалар дұғырды ғулары. Оғылар онны манны барар кемнері кәлдер әрі, чөп бұскалары маныйығын сөп дұа, дейін ұтығытығар ұйы кәрді береллер. Оны кені сирая қараға чоғылуян туран істер, ұлынларын өйдүйрін білдерін неланна да неланна, қаптанна да қаптанна болар. Бірді маннық түген бол бұта. От кеметі, жеға кімді оға. Өт оғыта күйасқа сыламнан ұтуяқча болан әрдіғіні, күлікке қорғой бұтча пұскалар мұн күрайдырынан кінеғі сүйрен бұтырған кәлбіттірі. Құттан мұт әтілері. Өт оғыта атағар тұра бер біте, онына үрен неғырға бұтынан ол бор ұртатығар бірді бар болу түспіте. Оны рүкі хөппетақ, үйемір түйемір үктенен, үйемен үспік күтір ұлақан қара куасқа, күрүрдігір ойын тақсы бұтын бәті дағаны білбәкке қалбыта. Өт оғыта көй бүкі қоппыққа қолынны бұхылаға, адетінден келен үлін атақтарын ұғаты ұғыран, чөп бұскалары қысаларығар сұтынан кебіспіте. Бұл туыра табылып атақ түйекін куасқа абатыттан салбыны нәрі қалбыта. Бұ түбәлттені чүгастағы ғылдыры олары түбәе көрбіттері, оанна кие құдығаттан тақсыбы жонға кәпси тұхой бұттыра. Сеті күнттен ұла ұт оғыта тойон қандиен жоғыннақ ағаты сөкпіте. Онта кенеғі олыс тен барсара. Чөп бұскалар көміс кәлләқ бол бұттыра, тойон қандағаны чөп бұскаларға ұбаммыта. Чөп бұскалар тойон қан тұрдағына тұрар, олардығына оларыр бол бұттыра. Еде құртып, беге ол бор бұтығар, илля қайля қолық, істің тұйына қаттан әргілі біте.